Yián tuáñrar muúntu kessú Arkanor hóbor loi házir óiyum. Toi Arkan Desh TV, Arkan Newspaper, endilla Arkan Press Network, endilla aró beca beci asé media ókkolor mazé uiththé ekkán hóbor. Toi hóbor óilde Arkanor Mondor uttore Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre zibá Buddhist terrorist group e asé, ibá loiyóre beci bari mukabela cúru óiye, beci bari mukabela soler, en hoiyóre asé hóboror gonzin leikké. Ebar aró leikké Arkanor Mondor uttore, ziyán niki Menji buli hoó, Borma hotár mazé farar nam, añárar Rohingya hotár mazé hoó de ki Tulaturi. Ziyán niki fara Tulaturi hoó, yiánor mazé añárar Rohingya maa boinaindóre, bura manúic, gura gura fuain, añárar mozlum maa ókkolore guri guri dase, dudor fuaindóre dase, tel dhali dhali, fetrol tel dhali dhali óre zolaille, Mogodde Borma miliyóre zaga yián, fara yián eriya Tulaturi. Toi zaga yiánor mazé aziya 4 tarík Junor 2025, beinna 7 baze dase beci bari mukabela cúru óiye. Arkan Rohingya Salvation Army loi zibá fúañt de beng há de terrorist Mog bagi asé, ibá loiyóre beci bari mukabela soler. Mukabela ibá lagatar solar mazé asé. Te ebar dase Arkan Desh TV media ye dase Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar zibá niki Ustad Khaled asé, ibáttu dase kessú report loiyé. Añárar commander in chief e dase kessú report mediare diyé de eriya. Lorai ibár mazé ki óiye de no de yiánor. Kintu lorai ibá lagatar solar mazé asé. Onora tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, beca beci dua goró Arkan Rohingya Salvation Armylla. Aziya dui ek dinot de beci lagatar mukabela gorer zaga ba zagar mazé. Toi mukabela ibár mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr lorair commander in chief zibá Ustad Khaled asé, ibár boyan mutabek Mog bagi Tulaturi mukabela óiye de ibár mazé Mog bagi 25 zon mara háiye, 20 zonor uore beci hótarat asé, gáil óiye. Endilla arekkán ferecanir hotá, Arkan Rohingya Salvation Armyr uggwá dase member cóhid ói giyé goi mukabela ibár mazé. Onora fottí uggwá báiyainde dua goriba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toi mukabela ibá aij foijjonto lagatar solar mazé asé. Beca beci dua goró mor báiyain. Ítara hás gorí Junor 2 tarík óite Arkan Rohingya Salvation Army ye hár zagar mazé mukabela gorór hoó de yián ítarar torfóttu hoiyé de onora fúinno. Toi aró mukabela ibár mazé beca beci sóro saman ókkol, hátiyar ókkol, gula barud, dana duna ókkol beca beci Mog bagir torfóttu ARSAr báiyainde kobza goijjé. Toi mukabela ibát asé, aró mani mukabela ibár babote boyan diyé de commander in chief ARSAre, ARSAr commander in chief e boyan diyé de ki, hoó de Mog bagir adda saiyóre, ítarar dase gáñtire saiyóre, thíkana banaiyóre, planning loiyóre dase, beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi, sóro saman ókkol loiyóre dase, seré dhákottu gíriyóre, Arkan Rohingya Salvation Army ye maredde Mog bagir gáñtire, Mog bagir zagare. Toi ehón foijjonto mukabela ibá solar mazé asé. Óde tamam Rohingya ókkol onora añárálla dua goriba. Endilla aró hoiyé de ki, ARSA zimmadare, honó zat, honó koum Mog bagi hoó de ibár loi totaalukot no goriba, no goriba, ítarare honó modot no goriba. Endilla hoiyóre leikké. Toi bad baki dase onora tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, beca beci dua goró Allar hañsé. Beci bála din. Toi Allattú dua goró, añárar dase ARSAr báiyaindóre zitaibolla, kamiyab goríbolla. Toi añárar hók dase joldittú joldi loiyóre dase Arkanor mazé tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol beggún Arkanor mazé zaiyóre cánti gorí zindigi gorí faribólla. Toi onora beggúne ki goró, dua goró. Endilla aró gella hailla 3 Jun 2012 giyé goi, gella hailla 3 Jun 2025 giyé goi, honó hóbor nai, honó báfani nai, honó sinta nai añáráttu. Ze zeçé así, eçé cánti gorí zindigi gorír. Kintu yián hoi faro né, hár uggwá, fordon fordon onora báfi só sai, onora ki cántit asó, ze zeçé asó eçé, náki ocántit asó? Yián nizoré nize báfi só. 3 Jun 2012, añárar Rohingya koumolla ki din yián? Hala din, gella hailla giyói de din ibá. Rohingya koumor añdár din, rait ói giyói de din. Aziyar 13 bosór age e din ibáre añárar fura Rohingya zatittú samna gorá foijjé. 3 Jun ibáre. Motolob, Rohingya koumoré endilla gorí háitte de 2012 3 Junor din añáráre gór sára, zobin sára banai félail. Añára zatoré, añára Rohingya zatoré Mog koume endilla gorí hára háitte de ki, duniyair mazé honó insane honó insanoré endilla zulum no goré, honó januaré no goré, endilla gorí añáráre háitte maijjé. Añáráre nizor góttu niyalai di félaiyé, añárar góroré furai di félaiyé. 3 Jun 2012 din añárar gura gura fuaindóre, añárar bura bura maincóre, añárar dase hámelola maiyafuaindóre haçi haçiyóre dorbodor gorí félaiyé. Azi añára dase din iyanóre fora félaiyé, din iyanóre buli félaiyé. Ó mor Rohingya zati ókkol, Añára kintu ínore no forai. Zulum ibáre hár thaimor mazé añára yad gorí. Ze zulum 2012, 30 Junor din Mok koume añárar koumoré dase goijjíl. Zulum ibáre yad goríyore añára íbar bodolaré loibolla, añárar íbar dase bodola loibolla, añára fottí zone nizor takotoré zomaiyore íbar bodola loibolla toiyari gorí. Ude yad gorí gorí no táki. Beci afsusor hotá. Hondilla gorí añáráre zulum goijjíl de 30 Jun 2012 din. Onoráttu monot asé né Rohingya zati ókkol? Keéngorí hattíl? Keéngorí dase haçi haçiyóre dase, ódor mazé talaiyóre dase, dargúa tala fán gorí talaiyóre dase, tel dháli didi, dargúa didi durot fura dil. Añára juan juan Rohingya bóinain ókkolóre tuáñrar kemor mazé loizai loizai sang bandi bandi golai dil. Ín monot asé né? Ín endilla zulum Mok koum ibáye goijjé de, ín tuáñra fora fora né mor báiyain, mor Rohingyar juan ókkol. Ínor bodola loibolla dilor mazé ekkán arzu yó no lage né? Añárar zobin hoçé, añára hoçé, añárar Arkan hoçé, añárar Arkanor mazé azan der né, mosóid modrasa asé né, añárar nizor ma, añára ziyán niki nai hattílle ma bafe biyaille zaga asé, gór asé, fara asé, ínore Moge fura diyóre raikké né, báñgi felaiyóre raikké né? Añárar bírar mazé, ze zagar mazé, ze bírar mazé óilam, bíra ínor mazé aziya mura boni zargói. Zin olfo solfo mozlum añárar koum zati ókkol asé, ínore dase kemp bandiyóre kempor bútore golai diyé. Añára hoçé Rohingyar juan ókkol, añára ki gorí de? Beci afsusor hotá mor báiyain. Hon hoçé hoçé fori roiyí. Hoçiyar híra, hoçiyar juhár, aziya hon hon zagar mazé aite zaite lati háir, uçán háir, lati háiye hattolot dille aite zaite lati háir. Añára keén aziya begaire tákilam mor báiyain. Thanatani, fitna fosad, ekzonoré ekzone attack gora, ek partyre ek party attack gora, ek báiyor loi ek báiye ducmoni gora. Ín añára aijjó keén félai di no fari? Bormar Mok, Bormar dalali goittám de, tabligiri goittám de, ín keén aijjó félai no fari? Añára aziya hoite hoite, 2012 hoite e foijjonto añára hon hoçé fori giyí goi, añára hon halotot giyí goi. 2012 daki ba, aij foijjonto Rohingya zatittú louza mazé asé. Moge zibá niki haça kuf maijjíl Rohingya koumor gaar mazé, kuf íbattú aziya 2025 foijjonto Rohingya koumor gaattú louza mazé asé. Ei buzá no zanil falla, hoi no zanil falla, goloti óile maf gorí diba. Ar hás gorí ze ze zagat asó, mor Rohingyar juan ókkol, onora boi no táikko, toiyari goró. Añárar nai hára dec, añárar musolmanor Arkan, Rohingya musolmanor Arkan, aziya hondilla boni giyé goi. Beggúnottú to mora foribó. Tiañ foicá ze ze dóilla gorí, zeto dóilla beimani munafiki gorí gorí hamaiyúm, hamaiyúm. Kintu duniya inor mazé honódin tái no fariyúm. Beggúnottú zaga foribó. Yar agor zibá nosol aiccíl, yá íba nai. Yar hodún aiccé. Añárar bade ar hodún aibó, ar hodún aibó, endilla ar táibo de. Kintu mor báiyain, duniya inottú zaibar agottú ekkán bála ham gorí gorí zai na, koumor bodduwa loi kiyólla zai? Koume yad goré fán ham gorí zai na. Koume gail de endilla ham no gorí na. Beci afsusor hotá no né? Añárar Arkanoré mura banai félai, añárar nai hára bíçare, nai hára zominoré Mok Bormare gosái di. Aziya añára bare bare ek báiyor loi ek báiye fitna gorír, propaganda gorír, ek báiyoré ek báiye attack gorír, ek báiyoré ek báiye galali gorír, ek báiye ek báiyoré dase ducmoni gorír. Moge dase óre añárar zomin loi, añárar nai hára zomin loi óre dase Mogor dase kiyang banai féler. Mok fara ókkol aní aní añárar nai hára zominor mazé, bíçar mazé aní aní fara buwai dir. Añárar gairot hoçé, añárar Islami gairot, dini gairot ín hoçé, añárar dini Islam Arkanottú dúi félai de no né Mok koume? Añára aijjó keén boi roiyí? Aijjó keén koumoré moot dibálla sair? Aijjó keén koumoré dase dóilla bodóilla dúkabazi félai, gorí gorí dase dúkabazir mazé félai óre tiañ foicá hamaibálla sair mor báiyain? Ín ki goró tuáñra? Aij foijjonto añárar bazaiya dec Bangladecor pablike añárare hondilla modot gorér, onora dekódde no né? Añára ín loi kiyá no zanir? Añára ítarar loi miliyóre, añárar ziyán niki hók asé, añárar ziyán niki zobin asé, yíanoré loi kiyá no zanir? Ekzone ek dóilla goillé, arekzone ek dóilla mazot zai gorí ulda sida kiyólla gorí dir. Beci afsusor hotá no mor báiyain. Toi goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.